Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello my friend, jumpa lagi di channel Riot and Fishing. Dan kita saat ini sedang berada di Sungai Progo karena agenda kita trip hari ini mancing di Sungai Progo, tapi kita menggunakan umpan hidup. Pokoknya ikuti terus keseruannya, tetap di channel Riot and Fishing dan kita gas. Main lagi guys. Lumayan. Dan kepek main besar.
Jadi kita akan pindah di sana, di tempatnya Mas Angga sana. Dari tadi dia teriak-teriak. Tuh, dia teriak-teriak tuh. Dapat ikan apa itu? Yes, pokoknya kita ke sana aja. Oke, gas. Nganggunya alon-alon, guys. Soalnya waktu ini lunyung. Nanti aku takut nggak kebelandar waktu nanti. Nggak tiba lorong, nggak melecet, kaki saya nanti melecet. Ya guys, spotnya yoi kayak deh langsung OTW nemoni kayak kang hijau lumut warna kayak poinan kang merah lumut hijau. Kok enggak bengoki poin apa mas? Jelas loh. Delok mas, jelas mas. Lebokke kepes ya mas. Nganggo cadar kok mas. Cacing mas. Nyalung kira tarikane. Ini hasilnya mas. Delok mas, tolong diangkat mas. Poin beles 2 ekor. Kamu 2 ekor. Lihat lah. Wah, muncul. Masing dan pinter saling. Tonjol. Kelambine kok lumut lho. Bebas.
aspal entang-entang panasnya potato. Wah apa ya sibuk jos ngerahi masih gitu ini jari mau untuk nganu ini mau untuk pari jari mau kayak untuk pari apa ini beler. Sorry guys. Woi. Pain. Balar. Ini beler tuh. Kecekrek, gegere. Oh balar. Balar. Oh, jas. Ayo kepisah. Oh, pain. Jaring. Setrap Pak Haji. Stop. Poin Pak Haji. Ini hasil kita pada hari ini guys. Ini kita dapat sekitar kilo ya mas? Pirang kilo mas? 10 kilo. Semuanya ini ya guys, 10 kilo timbangan lambe. No. Guys, hanya untuk hiburan. Ini mau saya gede ya, Pak Pari ya. Oh iya, apa? Pengalaman kepising. Tuh, wah, pengalaman kok. Oke, ini guys ikannya. Namanya apa ini? Beles, nela balan. Paling semini-mini ini ya ono sik gede lah, mau paling ya 4 jarian. Kita 4 jarian. Oke, sip, lanjut trip kita selanjutnya. Jos bersama Mas Angga Bekit mancing. Mbok panas tetep mancing nih deh. Oh sini mancing, merine mancing. Terus oke teman-teman, jadi kita sudahi trip kita hari ini di Sungai Progo. Karena cuaca wis panas, udah panas pol, gak rano mendung, karena panas. Terus semua kabeh awake udah ini sumuk lah. Soalnya apa lali like, comment, and subscribe dan share di media sosial Anda. Oke, thank you.